Aprangsi nang itu media kote doano pandame akiru pipar piglo nili bohalong aposo nang itu nang kahumri teka pota churu par piglo ahok lo non jong lo non ni plibak sidolo nili tum la kadu be ilitum ador kisu pik abuts itum ki jok long je panbangke lasi nili tum kadu kawe ongdung adi malong tamini tum HSDF kadu kawe ke kroyarata tum bang cisik ven sidolo vote ki jok je panke lapen nilitum ceklo jon troksi vet a party satame non thedung national party tum anda non kamatha nang kok ang deng nang le rok ason sidolo kopia posi lason lason ke klem long lok lo pulote la ke rat akar I rat aning ke hang rat akacetu la ke thepik pena joksi pini la soang deng an nang kewan uno jong sinang li rat jong se REA lapen rat jong se kacetu awe pulote ilitum la ke klem jung son si ceplang det ji boname theglong lo jaha ka party tum party mahanga pa thek ke la ke mane ningkan hot throk bakta ba ningkan cap bakta la sona party du ilitum kar biang long ta sata halada rat kacetu dun thek dun long le aposi la tum chelar wai la sona du non ilitum theglong lo Hill State Democratic Front lo bangke ladake long pho adim da menitum MLA cepate dun lo long pho adim benda arrespon public arrespon bang mepik ason se tum che thekon long lo atema rat ke ai ni lo rat ke bor thulo je BJP phanda vote ki jogji la pen Congress aphan vote ki jogji APSLC aphan vote ki jogji la ke thom National Party phana bangke karbiang long pen ke rat ke bor thulo la pen rat ke mane ke ai ni thu ang deng ason si non thekon long lasi pini nilitum Hill State Democratic Front HSDF pen ke lake non ke bangji sirkep arni vote ke jogi phan bangke lake ready lo karbiang long rat atum ana ready lo la so party phan vote ke jogi phan ke lapen ako nangli tuma channel hoi pen kachuning rikang tung mangala jasemet non la sirkep arni aphana bangke Congress along dolor atum phanna me nangli tum phan chuning rilo jasemet ili tum theglong lo Congress atum non APSLC tum kachong thui jasemet thek dun long APSLC tum kadu ko phan bang Sydney pilo agreement ateng ben karbiang long ke sit thom kadu kawe ili tum theglong lo sit thom Congress atum cherai pu pusila soteng bang agreement lo amat jai kathar jituni ki a policy APSLC tumange BJP highway nai pomat haraghat long dako APSLC a candidate hada pathur thuplut ama Congress tumang non aning oiruilo lasinili chuning rilo Congress long ke do an akorte injiratum ano phana chuning rilo nang tuma channel hoi pen nanglitum silent votes ke nili tuma phan nangki PG phansi nang tum phan chuning rilo lapen BJP long ke do lor akorte injiratum phan chuning rilo je BJP nanglitum cherap chetodun ulo seta khelong riphan mathara nanglitum ador ke supik avuts silent votes bangke nanglitum nitum phanang rap nang chetodun pupusi nanglitum phan chuning ripon lo social organization lapen kaprek hamphang asong do an lapen te ako jituni ki sakuri ke klematum aname nanglitum phan chuning rilo alanglitum da sungpik alanglitum aporateng men dormahalong le lapen achora sumar penta holiday anda pipe latuma Sunday arni anda latum office damnang lasi munituma government wang lopute nang litum pantamin itum lang ponji lapen itum lapuson pincong chi lasi sakuri ke klematum anda me nilitum alang litum pan respect ponji lapen alang litum pan lang ponpi meji lapen suwa ko litum contractors do ana tum pana chuning rilo nang litum bill ke long wang pen nang lidu ke do interest atangka pen rampen kam klempo kadu kawe setame ilitum theklong lo je interest atangka chorampen kadu kawe alang litum kam jam claim lo tamun bill kilong apor bangke bill lo pipi lasi karbiang long contractors do an ato phanda chuning rilo nanglitum non atiba bangke nilitum HSDF along le nanglitum nang cherap nang chetudu non pusi nanglitum phan chuning ripon lo lape nanglitum jongsi nang cherap nang chetudun lo pulote nilitum kaduk kawe mo kewangji jasemet council election ponon MLA election ponon haidelo pulote nang litum la kadok we liabilities ke do anna me nilitum
contractors do ano tum pan itum piponji lahelo nang tum pan nitum ahin pen akitirtip akichak itum lake Article 244A autonomous state lake piponji puke Congress ningkan krep ho cari bom unu tap ningje bom lagi abatai tina election si hala hanserong apang phara si hala sobu kangreng karbar lelo lage itum theklong lo lapen hini pena bangke Himonto Biswa Sarma non jasemet ningkan krep ho non council dak BJP tumsi cari lo non ningkan krep ho ke chok thupu ante hala ningkan krep ho aja kipide je hemprek posonde piet poke kalima kalang nomor hini bangke la hello itum ka therak memen nai Karbi Anglong rat tum therak meme bangke Narendra Modi luring thipia hidi long na ini lunahun kopi aposi itum Assam Chief Minister Himonto Biswa Sarma akehai alang ni piposi Karbi Anglong arat akar ike Article 244A autonomous state hello aposi pini Prime Minister da na ini lunalopot ditum cingcing pa ponang tum hanang pipo lam thei sining je dakai hede number 1 number hini bangke Karbi Anglong long MP atum MLA atum CM atum analam thei sining je dunde lake lasi la hanserong apang phara karbar le hala sofu buturupu kangreng karbar cholo lage la non election ang le lo lasi lake rat apan kapamang huwa sai le lo angke non Congress atum ta Rahul Gandhi pen Gaurav Gogoi tum ninggelo lason nak thake aprang na wang ulu ken aprang aban stadium huta lanon akimi pe meme angko hot hala so aban hot wang lo kelada di Congress leader tum ande hala so ta ningje te kang ulu lason Article 244 ke nang people pa ari ke pachar dep ke pakan kaddo berar fanadi lasi lake national party pen ke lake kitya to nang pipe la pelatum high command oposi latum bang kaduk kawe lake itu mapan akar ike nang pipelo serta regional jitu niki itu makari bangalapen hempre kamen jitu niki itu arjulong bom Article 244A ke hedi ke hang he jitu niki la national party tum seriously kali nilega chini dam ke thek dam long tenge serious pen kali mane serious person hedi itum long et lo lase non nang litum Karbi Anglong arado ano phanta chuning rilo je HSDF ke wang lo polote ke hai lo polote la bangke nini ke non assembly lo anda tibul ke komentu si ke teng nun long poma ntorapot amak smart city na lage super state na lage jitu niki সংবিধানত লিখা আছে Article 244A autonomous state uti hunkale rupayon koro hala bangke ni ke ninje dun wekpo lapen ilitum chini nangi autonomous state holo itum kaching thur atowar lo main angkur atowar lo lahelu itum asi itum labang situm matha dam nang pun dotulang isi ningje dam thuyi bang kala helo nang litum Karbi Anglong ara do ano phanomi nang tuma channel hoi pen itum isi kachuning ri bang kala helo election por hut along tin bandami kache chok kache theng lahai bang abidet nangji ing samjin pen apuling tin along bandami kadu kawe ame thang ador ke so buts bang pachi jok long pe menangji rada tum lahelo lakenili meeting along ana ningje ponlo je ASDC leader satum national party ludrupen posi tum Karbi Anglong ko pai kelang posini lige pudamni ASDC jitia ningkan kreke thom council ka chari long unahut ilitum theklong lo ajha ke kimia ka me claim do ajha ke kehino ka me claim do kehino ke claim bang kelalo UDC ASDC tum nili metha mata ASDC long dalo hada kache chok kache theng hemrit me ke kai kache pithi kache boycott la sondu hala ke heno lo ke atang lo ta ASDC phan isi choro me bang kelalo je alang litum department thong kep 100 la ke phurki molong mo mota do bompu lake las alang litum phan choro nangi la pen setame kopai ke lang no bangal halo la tum han aku national party lu tum coba pacekak phun lo cekak dak bena bhi bangke ladak bai congress tum chance endelo amasi hala congress tum bangke la ASDC a isu si enpon lok lo Article 244A non het jong nang li question nang karjuke hala ASDC hoda isu posi la tum chini lo je non anda Karbi Anglong rat tumake regional aning ke hang dolang aposi la soning jilo pulote rat ki tum hanang chitudun pupe he ko mane akar bisi thandob le lata la Rahul Gandhi bande la si pa ningje se ari pachar de prop chotnat lagi
Satame ahok lo ESDC tum lason chibi dro re ne polo alang litum di election ni kerem ke hai do lagi kalimagala lasi alang litum her thep pense do ne polo sata alang litum chibi dro ke lake hala nili polo ke di leaders tum anya lake national party ludrup la helo ke chokti lasi hala leader atumle national party ludrup pustame nili alang litum han chuning rilo ESDC ason tak se amahang nang ke tek tu milo pole nang litum HSDF pan deng ponon regional itum pawang rapenang claim rapenang dam rapenang nang litum pan chuning rilo nang litum ador ke supik avuts ESDC tum ana nilitum man senang cerap nang cetudun pupusi na alang nang litum channel hoipen chuning ripadi krim lo alang litum pan